Ni yw Clwb Plymio Aberdâr. Mae clwb wedi bod yn rhedeg am tua 8 blynedd. Ar hyn o bryd mae tua 30 o aelodau yn y clwb. Ruby, come in. Legs nice and tight. Mae'n clwb bach hapus iawn, a mae'n clwb sy'n tyfu. O blaen oedd tua 160 o aelodau. Oedd y clwb wedi cael ei seto lan, oedd yn gweithio'n, oedd popeth yn berffaith. A oedd talent yn dod trwyddo, symudodd un o ddoi fforddwyr a dath pobl newydd mewn, ciodd y canolfan Hamdden a wedyn ni o rhaid o'r dechrau to. So ni wedi agor popeth lan, mae pobl yn dod nôl, pobl yn hapus, a bellach rwan mae tua 30 o aelodau a ni'n brysur yn trial cael y clwb nôl ffilodau o blaen. A ni moyn cael mwy o pobl dod mewn i plymio yng Nghymru. Dwi'n credu bod eisiau tyma bach o sparc ar yno pobl, os mae pobl eisiau moyn dod mewn i wneud plymio. Mae rhaid nhw byd o bod yn ofnus, mae rhaid i jyst mynd a trial e. Mae rhaid nhw bod yn ffit, mae rhaid nhw bod yn cryf. Mae'n helpu os maen nhw gallu plygu a twtsio'i trad. Os maen nhw ffili wneud na, mae llawer lot mwy o gwaith sy'n eisiau cael ei wneud gyda'r plant wedyn ni. OK, go! Mae rhaid cael rhythm i gweithio ar y bwrdd. Mae rhaid nhw neidio lan a glanio ar y bwrdd ar amser iawn. Os dyn nhw ddim yn neud e'r iawn, bydd nhw'n colli y gwthiad i chi cael nôl mas o'r bwrdd. A bydd nhw ffili mynd lan mor uchel a gallen nhw. Good. Licen i'r clwb i dod nôl at y ffelodau o blaen. Digon o hwyl yma, digon o plant yn gweithio'n galed, clwb yn tyfu, famau tadau hapus fel maen nhw am y funed, a cael un o ddoi superstar yn dod mas o'r clwb hefyd.